Teapu ngaolan üwangpa me Mokokchung me hongnyih, Mokokchung küpnok mepu English ngao me jail she nang, hatüopa me phat taipu Silem, hatüopa kah me aoyin, hatüopa yengyin te nyah omlak jingne kem ngohwante ngeyangki sheyangki, iman hatüopa kah ja me loyange ngohwante iman lam hüke-a ün peli pa jipangpa me, iman tep ja me loyange ngohwante hüke-a phoyangki she ipu hatüo jaine tamnang. Üne-o iman hüke-a jail mepu, küpnok mepu phat taipu jingne she imante üne-o jail hipak, iman küpnok me ngohlak hipak-a üjinga hipak shelao she hüke-a phapa ipu jaine tamnang. Nyi shepupa ngaolan me Kohima Chedema she minpu hatüopa SBI branch te Kohima District under me ngohpu hatüopa Chedema she minpu hatüopa branch hatüopa town me kahta ja helmet shaoyange helmet she hatüo motorcycle yipwante shaopu shaoshao te inang, hatüopa shaoshao shaoyange bank sha te ongyange ima iye ngin yahkei she iye pistol ime ngohpu lasho hatüopa tingyange iwante hatüopa bank me ngohpu security lan-e ite phoyangki sheyangki, ite tik i jing pistol nyi yahyangki sheyangki ünepa. Hatüo phei me i kuhpu, iye jabardasti yahpu shinghe ngenlan je refund ne mengyangki sheyangki hüwante hüke ningnei ngohwante hatüopa kuhpa hatüo helmet shaoyange peipu hatüo kahta phatte taiyangki shepu hatüo jaine tamnang. Üne-o hüwante i jing mobile-o pe te wang shepu jaine tamnang. Mobile pe te woi she ma iye pho sho woi shap i sha-a yak mei yenang japa mobile pe te phei me tanga i pho woi shap ngohnang. Hangne she kema hatüopa mobile me i jing Aadhaar hüyange mapu i jing documents phayange hatüopa SIM ngaipu ngohlak kema, hatüopa documents kaiye ngaipu SIM ne nangpa iye already phasi ngoh shopu hisap ne ngenang. Lüm shepupa ngaolan me hatüopa Nagaland United Village hatüolan-e ipu-a Chümoukedima under me ngohpu hatüolan-e ipu-a iman welcome gate tengoi she iman-e order ne mengpu, online me order ne mengpu, lepu ja me Flipkart, Amazon, aje ma Meesho hükepu mapu apps lan ngohnang, hatüopalan-e imante delivery ne mengne peipu-a, iman yak te phane peipu-a, hatüopa iman jing te peipu welcome gate me ngohyange hatüo te pei yahya she ipu jingne she iman hatüo hüke-e iman request ne mengyahpoi taphan tengoi she iman hatüopa online delivery, online me iman-e teman nok te pei temak ongpong, teman nok takap, teman nok taphan tengoi she iman-e pei tamlak ongpong iman jing hatüopa teman-e order ne ampu, English ngao me parcel shinang, teman ngao me toinan shilak, hatüopa toinan-a teman nok taphan tengoi she peilak ongpong. Hüyangpoi hatüopa yepeipu jingne she Nagaland United Village lan-e Chümoukedima under me ngohpu hatüopalan-e, hatüopalan tangme üjingha iman to shingne tampu ünu iman shangshihpu hatüo jaine tampu ngenang. Peli shepupa ngaolan me Dimapur Urban Council Chairman Federation lan-e ipu-a hatüopa stadium shong mo pothole she English ngao me nang, kahtok ükok gari kemwante kahtok yemeipe yonge sanctionpu, yonge jerking ne mengpu nyoi, hatüo kihpu kaiye yonge kahta maya shangshih ngai kema, hatüopa NH, National Highway lante FIR ne menglak she, ünu hatüopa te leipu aoshinne sokali khao me üshanglan üyonglan ngoipe, iman tangme FIR ne menglak she yonge meipu public te kenpu iman haopu ngenang. Tüo jingne she hatüopa iman-e FIR ne menglak she iwante shapa mopu hipak festive season shinang, moshao, nyangshao, hatüopa Christmas jingne, hatüo te peipu kahta ma Dimapur te pheile yengkheilak jingne she nyimo pakshao she melam phi saklak jingne peiklak hatüopa kahtalan maya phao japu hatüopa kahtok lam kokke nokpu kaiye ngai kema hatüopa NH, National Highway hüyange hatüopa te leipu sokali üyonglan aoshinne ngoipe iman tangme, iman-e FIR ne menglak she iman-e hatüopa yonge nyamshaowe tampu public lante kenpu haowe i tampu hatüo china tamnang. Nga shepupa ngaolan me, Zunheboto me, hatüopa bus hüyange truck shenang gari üyong nyi, üjingha hüke-e heiwante, English ngao me crossing shenang, teman Konyak ngao me heipu shilak, hüke-e imi hei-e linwante, üjingha hatüo truck, hatüopa gari üyong, toinan kenangpu-e, üjingha tengpu kaiye hatüo window shongpu yahalan paiyangki sheyangki, hüyangpoi hatüopa bus me ngohpu kahtalan ao ma ye she inang. Ünepa jam üno, iman hatüopa tangme fasla ne mengpu-a, hatüo bus kempu lam, hatüo lam me napnang yekemlak she, hatüo town me ipu, iman-e wanglam lingpu isap te inang hüwante, hatüo gari üyong truck, toinan kepu gari üyong hüke kempu jingne she, hüke-e tengyangki shenang üno paopu hatüopa toinan kepu gari üyonge paoyangki sheyangki, tüo jingne case file ne menge yengohpe, iman hatüo aoshinne hanghe meng hatüowa, hatüopa truck driver-e lingha ma she janpu hatüo china tamnang. Ünepa jam üno hatüopa truck driver üno teman Naga kahta üno, hatüo NST pass yepu teman Naga ngohyangki she ipu üno hatüo imi Lambajora te la yengohpe ke e mengpu-a hatüo truck driver e paopu-a e lingha ma she janne iman hüke-e taisho-a chingmei wangmei me yanpu hatüo china tamnang. Tiapu ngao kangpa me China lan-e USA lante nyamshaopu-a Taiwan-a China jing kahtok, China jing kahtok hei ja tüokhema China, Taiwan-a independent country je tai she, üno Taiwan-a independent country ja she ikema, hatüo China lan ipa imante directly wepa ne mengpu ne menglak ja she i tampu hatüo china tamnang. Tiapu ngao halan.